Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Pintu Gentar. Take control. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dare di atas papan. Kayak nongkrong makan tape. Ah, siapa ini saudara di depan? Rombongan baru nyampe. Tukang jamu kakinya kenceng, Pak. Kita belum di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan baru datang. Tolong, Bang, bukain pintu. Enak aja lo kira buka dulu, buka pintu aja. Pak, kayak rombongan kayak kita ada sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana masuk kampung sini dulu permisi. Oh, jadi pakai permisi Nah, sekali. jelas, Pak. Bang, narik andong ke pasar Jumat. Buat muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat yang mohon diterima dengan senang hati. Kalau niat abang baik, tentunya diterima, Pak. Pak, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa sebut tahunya. Kagak salah di rombongan datang kemana atau apa maksud dan tujuan, Bang. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Iya, Bang. Bang, petik-petik daun bidara, daun bidara petik kena duri. Kalau bukan lantaran but, yang tadi setuju, Bhayangkara kata nantinya saya rombongan datang kemari. Lantaran apa, Pak? HUT Bhayangkara yang ke-77. Jadi abang datang kemarin pengen masuk ke dalam cuma lantaran HUT Bhayangkara yang ke-77. Iya, Bang. Tanpa rombongan abang juga di HUT Bhayangkara tetap berjalan, Pak. Saya tetap saya kenal sebagai keramaian sini, Bang. Oh, jadi abang tetap saya pengen masuk ke sini, Iya, Bang. Kembang putih, kembang setengah, pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Nanti panitia di dalam keadaan kalau mereka mau syarat buat dirinya. Bang, paling enak semur tahu, dimakan enak rasanya. Nah, kalau saya tahu apa, Bang, syaratnya? Oh, jadi abang pengen tahu nama syarat? Iya, Bang. Oh, kurang penting dari karena jadi mati cari atuh. Pasang kuping abang biar ini syarat pertama. Bukan dulu panitia tidak palang pintu. Oh, jadi mesti bongkar palang pintu. Kudu. Palang pintu yang bagaimana, Bang, yang ini saya bongkar, Bang? Jadi abang pengen tahu palang pintu gimana? Iya, Bang. Bang Kepet kasih tahu yang namanya palang pintu. Lah iya jelas. Bapak Kapolres yang tahu sendiri. Oh, saya ya. Ayo, tolong. Awas, tenang aja. Awas. Awas. Tolong, pakai tolong. Golong. No, golong ketek gimana? Golong ketek. Rebut. Gimana, Bang? Eh, kalau golong sundul. Sundul. Ambil lagi. Rebut. Pokoknya masuk. Kenapa? Habis. Awas. Mas penasaran? Belum kebaca. Ah, jangan, Bang, Bang. Udah, cukup, cukup, Bang. Sian, sian, sian. Besok ketemu ulang tahun. Oh iya. Ah, gimana, Bang? Apa udah boleh masuknya rombongan saya? Soal masuk masuk apa, Bang? Zulhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Gua dengar-dengar rombongan lu bisa kaji, Bang. Coba, Bang, syarat terakhir Ratu Sedih di bawah aja. Bang, paling enak gue bikin. Apa lagi kalau dicobain? Betul. Jangan kata baca siken. Ah. Ngaji semua suntuk yang dilakonin. Coba deh, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, keras. Selam selam. Assalamu alaikum ya ahli bait di Jakarta. Kullu amin wa antum bil khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, gimana, Bang? Masalah Bang lain saya udah ladenin. Betul, Bang. Masalah baca siken, abang juga udah dengerin. Aku masih ada syarat-syarat yang lainnya, Bang. Cukup deh, Bang. Ibarat kata omongan orang tua kita anggap keramat kalau ngomong kudu hati-hati. Abang dari rombongan isi semua datang dengan segala hormat kita ini dengan senang hati, Bang. Kalau kita boleh masuk deh, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.